Атӑл ҫыранӗ арканса пыни тата юханшыв тасалӑхӗ йӗрке хуралҫисене канӑҫсӑрлантарать. Шыв-шур тавра ҫӗкленӗ ҫивӗч ыйтусене федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тимлекен прокурорсем сӳтсе яврӗҫ. Мари Республикинче иртнӗ пуху пирки тӗплӗнрех. Мари, Тутарстан, Чӑваш Ен, Чулхула, Самара, Саратов, Чӗмпӗр – пурӗ Атӑл юхан шывӗн таврашне кӗрекен 7 регионтан килсе ҫитрӗҫ Атӑл шӑпипе шыв пахалӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ канашлӑва. Ку ыйтӑва, паллах, ахальтен ҫӗклемен. Шыв вӑл пирӗн сывлӑх, ҫавӑнпа халӑха паха шывпа тивӗҫтерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев. Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ промышленноҫ предприятийӗсем вара юхан шыва самай шар кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла ҫулталӑкне пӗр кубла километр ытла мӑшкӑлтӑк шывӗсенчен 70 процентне ытла тивӗҫлӗ тасатмаҫҫӗ. Ҫакӑ вара Атӑла самай сиенлет. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратура ӗҫченӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулталӑк ҫурӑра саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 2500 тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре те ку енӗпе кӑтартусем лайӑхах мар. Калӑпӑр, 2016-17 ҫулсенче пирӗн республикӑра Атӑла 12 миллион кубла метр таса мар шыв юхса аннӑ пулсан, ҫуррине чакарма май килнӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех прокуратура ӗҫченӗсемпе патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫине тӑрса тӑрӑшнипе пулать. Тасату сооруженийӗсем туни, паллах, ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшать. Улатӑрти комплекса тума 370 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Унсӑр пуҫне Атӑлта путнӑ карапсем те шыва сиен кӳреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне вӗсен шучӗ 200-тен те иртет. Чылайӑшӗн хуҫи паллӑ мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене шывран кӑлармаллине палӑртса хӑварчӗҫ ларӑва пухӑннисем. Атӑл ҫыранӗ хӗрринче ҫӗр пичӗ ҫийӗнни те ырӑ патне илсе пырас ҫук. Шыв ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫуртсем те, выльӑх масарӗсем те ҫапла шыва кайма пултараҫҫӗ. Ку ыйтӑва татса парас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Анлӑ форумра ытти экологи хӑрушсӑрлӑхӗн проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ҫитес ҫулсенче Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.